Giovanni Putelli, 5:28:32, Casimiro Barbieri, 5:31:37, si è inserito in decima posizione, 5:35:40. Dai, allora! Vai ancora. Sono principianti.